N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanye mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Aziya, abari irya nino muri Afurika, Zambia, Kenya, Uganda, mu bihugu vy'ibibanyi, uburengero muri Congo, uburaruko mu Rwanda, ubumanuko n'ubuseruko muri Tanzania, muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano, aho rero ibintu bibandanya kuyangara. Haravugwa impfu zitandukanye zabaye muri iyi ndwi duhereje, aho rero abantu baharugwa kuri batandatu bose bapfuye mu ndwi imwe, iyi ndwi duhejeje. Ibintu birabandanya kuyangara, bamwe baravuga ko abagiye batogwa ibiziga vyoba ari iperereza ryoba ryarabagandaguye, abo bagandaguwe ibiziga vyabo bikaja gutabwa iyo kure y'aho bakomoka, na cane cane ko aho ivyo biziga vyagiye bitogwa hatagiye hamenyekana abo bantu bagiye bagandagurwa. Ico bikoze nuko harimwo abagabo batanu boba baragandaguwe n'umugore agira uwa gatandatu umwe nawe basanze yagandaguwe, kandi ngo vyaboneka ko yabanje gukubagurwa, inyuma yo gukubagurwa gufatwa ku nguvu yaciye agandagurwa kuko bamusanganye ibikomere hoba mw'ijosi na ku maboko biboneka no mu mutwe, ngo biboneka ko yabanje kugwana n'abariko baramugandagura. Tuvuye kuri iyo nkuru ivugwa mu mutekano, reka tuje mu gisata ca politike, aho umutama Honorable Agathon Rwasa yaraye aganutse ava mu rugendo yahoramwo, urwo rugendo akaba yararumazemwo indwi yose. Agathon Rwasa ubwo yari yasohotse igihugu rero nibwo ubucamanza sentare baciye bamenyesha ko urubanza Agathon Rwasa yituyemwo ko yituriyemwo ibifyoti vyasambuye umugambwe CNL, baciye bamenyesha ko urwo rubanza rugomba kuba kuri uyu wa kane w'indwi yaheze. Urwo rubanza rero mu kuba vyarabonetse ko Agathon Rwasa ivyo vyose rero biraboneka ko abo ngo baciye bahengera canke baregeye Agathon Rwasa atari ngaha mu gihugu c'Uburundi, abari bwo bahamagaza urwo rubanza babona ko atawuzomuserukira, atazoba ahari ngo yisigure canke asigure icatumye yiturira abo yari yareze muri sentare. Ni nanone kandi mu kwezi kwa kane nibwo bahengeye baregera Agathon Rwasa yasohotse igihugu ari mu rugendo rwari rwamushikanye mu gihugu kibanyi ca Tanzania na Kenya, nabwo baca bahamagaza ngo ikoraniro kaminuza ry'umugambwe CNL. Ivyo vyose biboneka ko bitari birekuriwe n'amategeko. Ngo nanone ni gute bari bazi ko Agathon Rwasa atari ngaha mu gihugu c'Uburundi, bagaca aribwo bahamagaza ko inama ko urubanza rwa Agathon Rwasa arirwo ruri buburanwe. Ivyo vyose rero biraboneka ko iryo koraniro ryari ryahamagajwe i Ngozi ritari rirekuriwe n'amategeko. Ivyo Agathon Rwasa akaba yarabiregeye mu rukiko, nivyo yabitwariye n'ibindi bitandukanye vyo gusambura umugambwe, guteza indyane mu nyankamugayo za CNL, amacakubiri atandukanye muri uyu mugambwe. Vyose bikaba biboneka ko Agathon Agathon Rwasa bahengera canke baregera yasohotse igihugu, akaba aribwo baja guhamagaza ivyo ibimuraba vyose. Ivyo bimuraba rero bituma baregera yagiye, ngo bikaba biboneka ko bitangwamwo uruhusha n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, ubutegetsi ari bwo bushaka gukura Agathon Rwasa, kumwigiza ku ruhande, kumukumira. Ivyo vyose vyaraye bibonetse aho umugwi CENI ngo wasavye ibimenyetso bizokoreshwa mu amatora agiye kuba mu mwaka w'2025. Ivyo vyose bikaba biboneka ko Agathon Rwasa ngo bariko baramukumira ngo ashigwe ku ruhande, atazobasha gutanga ivyo bimenyetso azoba akoresha mu mugambwe CNL, aho yari yasohotse kandi yagiye mu rugendo ahagarariye nyene umugambwe CNL, na cane cane ko Nestor Girukwishaka Madebari ata hantu na hamwe ashobora guhamagagwa hanze y'igihugu ngo aserukire umugambwe CNL kuko atahazwi. Ubutegetsi bwa CNDD FDD n'akagwi kabo n'ako kagwi ka CNDD niko babandanya gushira imbere, niko kazwi ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko mu makungu nta na hamwe bemewe. Uwemewe ni Agathon Rwasa. Biraboneka ko rero ubutegetsi bwa CNDD FDD buramutinya cane, ibifyoti biratinya Agathon Rwasa bivanye n'ukungene Agathon Rwasa ari incabwenge ikomeye cane, biboneka ko ibintu vye vyose birimwo ubwenge. Umugambwe CNDD FDD warabuze aho uwo muhera ngo bamupfunge, bararondeye ivyaha bashobora kumwagiriza vyose birabura. Mu kubura ivyagiriji nibwo batanguye gushaka ukungene bashobora gusambura umugambwe yari asanzwe atwaye, umugambwe yaruhiye, umugambwe yavunikiye, umugambwe wa CNDD FDD. Biraboneka ko ubutegetsi bw'u Burundi kuri ubu muri kino gihe burabandanya gukora nabi cane, bukorera abarundi nabi cane. Bikaboneka ko rero atawundi muntu wakosora, watunganya igihugu akagishira ku murongo, akagiteza imbere, akakivana mu manga aho cashikanywe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD buriho muri kino gihe. Atawundi, izina rye ni Agathon Rwasa, niwe biboneka ko ariyo ncabwenge ishobora guhagarara, igahagararira neza abarundi kandi ikabatwara neza, agafata ingingo zihana abo bose, abanyonyezi, abasuma, abiba igihugu, abishe igihugu bose, akabahana ataco yinona. Aba rero baraye ngo batanze ibimenyetso vyo kugira ngo Agathon Rwasa abure nawe uko atanga ikimenyetso. Biravugwa ko Agathon Rwasa afise ukundi azobigenza kugira ngo nawe azokwitoze muri aya matora, mu matora ariko agiye kuba ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Biboneka ko mu gihe ubutegetsi bwa CNDD FDD butariko buragira ico bukoze, ubutegetsi bwa CNDD FDD bugomba gukugwa, iyindi migambwe itandukanye nayo ikaja ku butegetsi kugira ngo irabe igire ico yofasha. Bamwe bavuga ko Agathon Rwasa ashobora kwihuza n'umugambwe Sahwanya Forodebu, umugambwe nawo utavuga kumwe n'ubutegetsi. Muri kino gihe umugambwe Sahwanya Forodebu iragijyandadayi n'umugambwe Forodebu barihuje kugira ngo bagwanire hamwe kandi bagwanire iragi rya Ndadayi, baharanire ko demokarasi ishobora kugaruka ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni mu gihe ubutegetsi bwa CNDD FDD bwo buvuga ko buzotwara igihugu gushika Yesu agarutse. Bamwe bati naho inguvu nizo zizokwirukana uyu mugambwe, aka kagwi k'abasuma n'abanyonyezi bari mu butegetsi buriho muri kino gihe. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka.